Assalawma áleykum, Qanlıkól! Gúreń elat, tiregi nur qaraǵay. Ornalasqan Jipek jolı jaǵalay. Adamları aq kókirek baladay. Arzımbetqum elatınan assalam. Kelinshek kiyatır, qolında gúl dáste, atqa oranıp, kelinshek kiyatır. Altabay! Aw, sen meni qayaqqa alıp keldiń? Aw, sen bayaǵıda Damashkten sóylesken gezde jay kóp, jay kóp deydi ǵoy, jay joq ǵoy mına jerde. Joq ǵoy, bári. Adamdıń bar ǵoy. Qoya qoyshı, Baltabay, alday bermey adamdı. Aldamadım, bar mine. Qoyshı. Úyler bar, asfalt bar. Qaytaman men Nókiske, qaytaman men Nókiske, qaytaman. Bunday qılmay, janım deydi adam. Sonsha keldik. Bul Arzımbetqum degen jer ǵoy, kiyeli jer. Bir qosıq penen táriyplep bereyin bul jerdi. Qoya qoyshı, qosıq. Úyleri bar, qatar-qatar dizilgen. Mektep, baqsha, ózi shınar kóringen. Miyman kelse, orın berer tórinen, Baymaqulday elatı bar bul jerdiń. Aw, zor jer bul. Asfaltı bar. Joq ǵoy, qum ǵoy bári. Aw, bul jer qum bolsa, keshe utılıp aldıq ǵoy byudjetten. Azǵantay shıda. Qoya qoyshı, maqta. Bolmasa asfalt bolıp ósip kete me? Qoya qoy, jatpay-aq qoysa, ózi qaytadı deydi. Apa, qalmay atır. Aw, qala ber, janım. Way, bul asfalt bar, way-bay. Kel, balam. Ana, kórdiń be, topıraq? Aw, he? Jawın jawsa, ılay-ılay boladı, ayaǵım ılay-ılay boladı ǵoy. Qoya qoyshı, ózimizdiń asfaltımızǵa qayta qoyayıq, qalmayman men, qalmayman. Qoy, Badamgúl, qala bersinshi, maqtap atır ǵoy, asfalttan tartıp berem dep atır ǵoy. Endi ne kerek saǵan? Durıs ǵoy. Maqtay beredi hámme, báribir. Azǵantay shıda, azǵantay. Open byudjette uttıq, azǵantay shıda. Keshe ǵana uttıq usı open byudjetten. Way, o asfalttı qashan salınadı? Men qashan? Qanday? Salınadı, oǵan hám bir Kia Sonettiń aqshası ketti, haw. Qoyshı, ayta bereseń sen bárin zattı. Ay, qoyıń-ay. Qoy, balam, haw. Ónip ósetin jer bul jer degen. Baǵdash, Jumagúl, men onı qala bereyin ba? Ay, qoy, dostım, aw, bir jerler gúllenip ketedi deydi. Ay, bol, qoy, haw, meniń degen súttey appaq balam degen. Asfalt alıp beremen dedi, balam. Sonnan keyin men qalaman, sanasam qaytaman. Báhár kelse, báhárim gúl jırlamadı. Aylı túnde teńizdi tıńladım. Bul kewlimniń arzıw-halın, sırların kim túsiner sennen basqa, tuwǵan jer? Mádeniyat máhállesi saxnamızǵa mirát etemiz. Táriyp bersem ózime, Jayxun qızı bolaman, al házirgi dáwirde mektebim direktorıman. Usı imkaniyattan paydalanıp biz jáhánge chempion shıǵarıp atırmız. Gúldana, Gúlayım Tilewbergenovalar kóklerge kóterdi elimiz dańqın. Altınkól máhállesin ortamızǵa mirát etemiz, ázizler. Ay, qoyıńshı! Qatın qıldıńız ǵoy! Ay, oylay qoyıńshı, qızlar. Rayonımız hákiminiń bir gápi bar. Qanlıkóldiń er jigitlerin hayalları basqaradı degen. Sonda ne, hákim hám hayalınan qorqa ma eken? Awa da, haw, hayalınan qorqpasa bola ma? Qanlıkólde turǵannan keyin qorqadı da. Aw, qoy, Klara, sen onı aytpa. Aw, aw, oramal túsip qaldı mınaw. Bárin aytadı házir mınaw. Oǵan qara kózlerden bar qasıń tadı. O ájayıp Qanlıkóldiń tańları. Qarsılas istemen, sizler jaman kórmeń. Doslıqtı sınamaysań, ańsat jeńe almaysań, orındı bizge qoya ber. Tóreshi. Haw, búgin hákim aǵamız aytıp edi ǵoy, личный ózi direktorlar qatnasadı dep. Al direktorlar kórinbeydi ǵo. Ay, qoyshı, direktorlar shaqırmay-aq qoyayıq, báribir olar kim oynap bilmeydi ǵo. Kim aytadı, direktorlar shıqpaydı dep? Mine, bizler ayttıq. Ay, Alisher-aw, qatırasań-aw. Saxnada qur turdı ne, kabinetinde qur otırdı ne, joldıń boyında qur turdı ne, báribir emes pe? Máhállemizdegi jetiskenliklerdi aytatuǵın bolsaq. Meniń ákem shıqqan. Ózi ákem. Meniń ákem elge belgili shayır Nurımbay Dáwletbaev. Zafar aǵa Qurbanbaev ta shıqqan. Aw, Zafar aǵa mádeniyattan edi ǵo. Aw, solay ma? Qaydan bileyin, hár kúni azanda Yangi Ózbekstan massivine shıǵadı ǵoy, soǵan qarap oylap qaldım ǵoy men. Sizler menen birge bolǵan Renessans komandası. Ájayıp kúldi tegindi, hayranlar qaldı. Іздеп сені таптым degende, wah, meni jandırdı. Mashqala bolıp, mashqala bolıp, oy, mashqala bolıp. Ajırasaman dep júrgenler bolsa, búgin qoyıp turıń, oǵan keshigip ketedi. 8 minutta bolmaydı. Joq, joq, joq. Aw. Awıl puqaraları tınısh bolıp, tınısh, tınısh. Al, maǵan desek, bay kerek kúyew, kúyew. Túr desek, bay dey me? Ya? Usap tursıń ǵoy. Kórdińiz ba? Endi? Bay kerek pe sizge? Awa. Bar bay. Ǵayrat, hákim járdemshisi. Ǵayrattıń nesi bar? Ǵayrattıń ushar-ushar qusı bar, ushıp ketti hawaǵa degendey, 12 payızlıq krediti bar. Qoyı bar, eshkisi bar, tawıǵı bar. Ay, eki etaj jayı, mashınları bar ma astında? Boladı, bar. Jazıp qoyıptı mashinanı. Onda erte ushırasıwǵa jibereyikshi ma? Boldı, boldı. Sheshildi mashqala. Boldı, boldı. Asfalt pa? Asfalt ǵoy. Keshe utqan Open Budgetti burıp jiberemiz, boldı, burıp. Úy betke bir. Точно ma? Точно. Eger keyin ǵana problemań bolatın bolsa, ishpeytin bayım bar, Jayılxan degen. Sonı jiberemiz. Ya, ózimniń bayım boladı, ishetin bolsa da. Tufli ma problema? Awa, tufli problema. Problema emes ol. Razmeri 40. Boladı, ol Arıwxan menen Altındiki razmeri sozıladı, boladı. Zor. Bola ma, balam, áy, bereket tap, bereket tap. Al, mına kóp sóyley bereyin desem, awzıma reglament bolıp qalǵan, 8 minut, 5 minut bolıp. Ekken de joq, tikken de joq, qırmanda uchastkovoy ne qılıp júripti degendey, máhálleler kúninde sizler menen birge bolǵan. Ey, jańa yadıma tústi. Bıltır jazda shańqay túste, mıs qaynaǵan ıssıda koster jaǵıp, hákim aǵanı shaqırǵan siz be edińiz? Way-bu, apa, hámme jerde sonı ayta beresiz. Qoyıńızshı. Áy, qatırasań-aw. Rasul, oqıwshılar seni qayaqtan tanısın? Óziń bir kelip, oqıwshılar menen aralasıp, jarıs-parıs shólkemlestirmeseń. Kimge arnayman, bilmeymen, sıylıǵımdı. Qaytarıp berińshi, ótinish, anajanımdı. Saǵınıshım biz sıyaqlı qıynama. Basqa da ósip jatqan ul-qızımdı, ana! Qundaǵıńnan shıǵa salıp, dúnya quwıp kókke baǵıp, ishi-bawırıń otqa jaǵıp, ana, seni muńǵa saldım. Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Qarap-qarap májilisinde xit paradında birinshi orındaǵı jaslar jetekshileri. Durıs maqset. Assalawma áleykum! Tak, áwelem bar, assalawma áleykum. Búgingi apparat májilisin baslaymız. Bizlerdiń búgingi apparat májiliste baslı temamız xatlaw. Aymurat, xatlaw qanday bolıp atır? Shaxım, xanlıǵımızda 56 mıń xalıq bolıp, onıń 48 mıńı ótti. Qalǵanı joq, taba almayapmız. Shaxım óziretim. Ya, Aymurat, ne aytıp tursań sen? Mına jaqta Eshki-Axunǵa barsań 4 mıń adam bar. Arzawǵa barsań 2 mıń adam bar. Ya, solardı qossań, rayonnıń xalqı shıqpay ma? Ya, doskalaw júrgiziw kerek pe seni be? Boldı. Ya, ne aytıp тоже mine. O, Farxad, otır, otır. Úzir, úzir, shaxım, úzir. A, úsh qulaqlı mına jerdiń házir eki qulaq. Shaxım, siziń aldıńızǵa elshi kelipti. Kiriwge ruxsat sorap atır. Kirsin, kirsin. Assalawma áleykum, shaxım. Men Sırdárya wálayatınan elshi bolıp keldim. Awa, awa. Bizler sheship beretin sizlerde qanday máseleler bar? Mısalı, qanday máseleler sheship bere alasız? Sizlerge kitapxana qurıp beriwimiz múmkin. Ya, úzir, úzir, áke. Bizni patshamız kitapxana jaqında sıqıytıp sap berdi. Kitapxana kerek emes bizge. Durıs, durıs. Ol bolmasa, jaslar seyilgahın qurıp beriwi múmkin. Yaq, yaq, Sırdárya wálayatınan kelgen elshi ótken jılı bizlerge jaslar seyil orayın patshamızdıń ózi qurıp bergen. Raxmet. A, shaxım, bular kim? Bular biziń zam hákimler ǵoy, zam hákimler. A, ol kim? O, biziń pressa Mırzabek ǵoy, súwretin salıp atır. Aldası hújjetshi kirejaq. Kirme desem hám kirejaq. Ne ushın kirgizbeysizler? A, nima bo'lyapti, nima bo'ldi? Hunarim bor, diplomim bor. A, demak, sizga ish kerakmi? Yo'q, manga срочно er kerak, er. Faqat. Aw, patsha ne istedi? Jalǵızban, jalǵızban deyseń. Normal variant emes pe? Maqul ǵoy, maqul, maqul. Ay, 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 sizler patsha, men budan egislik diyqanshılıq ushın jer soradım, er kerek edi bularǵa. E, jer me? Onda Sırdárya wálayatınan kelgen elshi menen bir mıyaqta отдельно sóylesip alayıq. Mına patshalıqtıń mashqalası sharshattı meni. Maǵan maqtaw kerek. Men sharshadım. Men maqtaw esitkim kelip atır, maqtaw. Men sóylesem bola ma, patsha? Sóyle. Siz usı elge patsha bolıp saylanǵalı beri mına Ullı jipek jolımızdıń boylarına Mısır ıdıslar qurıldı. Hesh bir patshalıqta onday ıdıslar joq. Siz eń ullısısız. Durıs, durıs, durıs. Patsham, onı men hám qosımsha aytıp óteyin. Ayt, ayt. Ullı jipek joldıń boyına aldın bolmaǵan adamlardıń hájetin shıǵaratuǵın orınlar qurılıp atırıptı. Onıń ózi bir ózgeris. Texnologiya, texnologiya. Durıs, durıs, durıs. Usıǵan qosılaman. Dástúrlerdiń qaysı patshalıqtıń kanalına jaratsaq boladı? Mınaw bolmaydı. Mınaw bolmaydı. Ox, mınaw boladı. Mınanı jarıta ber. Tak, wázirlerim, sizlerdiń ishińizde hesh qaysıńız jumıs islep atqan joqsız. Tek mına suwshı jumıs islep atır. Tapsırmanı aytaman, waqtında orınlaydı. Usı Saparbay dep jumıs isleytin adam bar ma, joq pa ózi? E, ne boldı? Mınaw xalıqımızǵa suw tartıp kiyatır edi, sonıń trubaları janıp, bári kúl boldı. Ziraattıń túbine ornamay atır. Haram aǵası Aybek, arzasın al ana suwshınıń. A, apparat degen protokol kim jazdı? Biziń ana xatkerdiń atı kim edi? Ana, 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 35, 35 qossa neshe? 70. Ey, 70. Esitemen, shaxım. Sennen talap etemen bárin. Naturısta qoraǵa kirip ketejaqpız. Apparatın jıynastırǵan maqul-aw, ya? Hesh kimde hesh qanday másele joq pa? Jahangir aka, Jahangir aka, bul másele, ayt, ayt. Boldı, boldı, onı túsindim, túsindim. Hár dayım aytatın sol tema. Keyin shuǵıllanamız, boldı, boldı. Qanday yaralar, yara yaralar, ketpey yúregimdi qorırap. Sarsanaman, hayranaman, shashlarımga oq qoralap, oralap. Saxnalıq kórinisimiz "Máhálle basshısınıń mektepke kelip jaslar menen ushırasıw ótkeriwi" dep ataladı. Oqıwshılardı mádeniyatqa nege aparsań? Jıynalıs boladı eken, oqıwshılardı bárin sol jerge apar. Háy, Piruz, búgin qaytpaymız ba ertelew demalısta? Háy, oqıwshılarǵa demalıs bergende ózlerimiz bir dem alayıqshı. Sol. Pısıqlar da kópeydi. Júr, áste qaytayıq. Máhálleniń baslıǵı edi ǵoy, Azamat aǵa. Tap usınday waqıtta qáytip, qashan kórse, tınısh otırmaydı eken, jáne ne tawdı eken? Assalawma áleykum. Sen jamanlap kelip qalatırsıń, qara, muǵallim. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. O, qalay, Azamat? Qalay, sarı ma? Jumıslarıń jaqsı ma? Jaqsı. Al, muǵallimler meni jamanlap kelip qaladı. E, nege jamanlaydı? Tapsırmalardı ayta beremiz ǵoy bizler sizlerge. Jumısta bar. Qalay, jumıslarıń jaqsı ma? Qalay jumıslar, bar ma? Ay, bar, bar, raxmet. Al, máhálle jıynalıs ótkeriwimiz kerek edi. Sol máhálle mına kóshede adamlar jıynayın dese. Al, sen muǵallimlerdi jıynap berseń, men bir jıynap, súwretke túsip keteyin. Ya, oqıwshılar joq sabaqta. Qoy, birew sharshasa telefon menen. Men qasında súwretke túseyin, sóytip pedkeńestegi jıynalısta súwretlerim bolsa, sol montajlap Montajlap pa? Montajlap jibereseń. Sóytip jıynalıs ótip atqan boladı. Qızdı shaqırayın, Zayda, súwretke túsirip jibergen. Meni birinshi sóylep turǵan bolaman da, ne qılıp jıynalıs ótkerip, Súwretke jaqsılap túsireseń. Mına qaǵaz oqıp turǵan bolayın men. Túsire ber, túsire ber. Túsire ber. Boldı ma? Házir men montaj tayın boladı. Mine, bolmadı ma? Azamat aǵam ózi mine. Qáne. O, o. Ya, endi toqtap tur. Qoy, qoy, qoy. Azamat, beri kelip tur, ay. Azamat, tur. Sen otır. Aw, demine keldiń ǵoy sen, ay. Jaqın jerden berdim dep, ya. Jańa pojarnıy menen skorıyday tez keledi ekenseń ǵoy. Qoldan kelgenshe. Pojarnıy degen sen yadıma túsedi ǵoy. Bir órt bolıp atırıptı, órt bolıp atırıptı, tez keliń degen ǵoy. Ya, sizge usap telefon japqannan srazı kirip kelgen, salamat dep. Al, tez keldińiz ǵo degen ǵoy pojarnıyshılarǵa. Pojarnıyıńız qayda dese, tez kel degenge biz taksi menen kelip edik dep aytadı. Mashinaǵa alıp qoyǵan ba? Al. Sonday, Salamat, sen hám Tashkentten kirip keldiń ǵoy. Salamat, mınanday másele ǵoy. Mahkamam baslıǵı kelip edi, Azamat, tanıysań ǵoy. Awa, tanıyman. Jeńilletilgen krediti bar eken, berilip atırǵan. Oybay, apa. Ya, Azamat. Túsindirip alsın. Ákem, sen túsinip al. Házir mine kem támiyinlengenlerdiń dizimindesiz. Kem támiyinlengen diziminen shıǵıp, Tashkenttiń ornına erteń motocikl alasań, elektr. Bolmasa, Labo alasań, sóytip, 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 kem támiyinlengen dizimnen shıǵasań. Ay, yaǵaw, kredit degen shıǵar. Ay, yaǵaw. Mına kredit alaman dep, sol bolmasa túsip qaldım. Ay, men bir mektepte muǵallim edim. Ay, yaǵaw, ay, ya, kredit. Ay, ya, ya. Ay, ay. Ay, kredit kerek emes. Ala ǵoy, shesh. Ay, ya, apa, ya. Ay, kredit kerek emes maǵan. Júre bereyin de. Endi ne qılamız? Jáne qońıraw kelip atır. Allo. Allo. Assalawma áleykum, Azamat aǵa. Wa áleykum assalam. Al, meniń kúyewim úsh kúnnen beri kelmey atır ǵoy. Ay, jańa uchastkovoydaǵı kelin emesseń be? Awa, awa. Alla, aǵa, birew qorqıp atırman degenge sol úyine jiberemen búgin. Aytaman, qaytadı úyine búgin. Al, qaytara ǵoy tezirek, aw. Yaqshı, yaqshı, umıtıp ketipsiz ǵo. Uf, jáne subbotnik pe? Usı yashullınıń ótiwi tewsilmeydi eken ǵo. Sıpırayın ba, belim awırıp turıptı ǵo meniń. Qoyshı, kúttay otırıp alayıqsa. Oy, oy, al, yashullı ótken gezde tikeyin men há dep aytıp jiberiń. Áne, jaqsılap isleń, jaqsılap. Ana aqsaqaldıń mashina kiyatırǵanın atap tikeyip, tura bermey, otıra bermey, jaqsılap isleń. Túsindińiz be? Ótti me? Uf, Alla, qutıldıq pa? Óte qoydı. Tóbele, islep turıń. Oy, oy, yaqshı, yaqshı, yaqshı. Islep baslama, harmańlar. O, harmańlar, sharshamastan. Ol bizde jańa hákimiyat, hákimiyat dey beripsiz ǵo. Diywallardıń qulaǵı bar. Aytqan gápimizdiń bári jetip bara beretin boldı ǵo. Keliń, bir súwretke túsip jibereyik. Men hám keldi dep aytarsız subbotniktiń basına. Keliń. Boldı, boldı, boldı. Bunıń bári házil edi. Hay, rastan hám taza pareń eken be? Hay, baǵana keńsesine birew kirip baratır edi, rastan hám sol ma deymen, ya? Rayonnan ǵana nesine kelip qal. Bir mashqala sheshe me eken ózi? Ne másele eken? Tak, búgingi jıynaǵımızdı taza jumıstı baslamastan aldın men sizler mekteptegi bar mashqalalar menen muǵallimlerdegi mashqalalardı tıńlap kórmekshimen. Qáne, mektepte hám muǵallim sizlerde qanday mashqalalar bar? Mende de bir problema bar edi, jańaǵı. Mektebimizde kitapxanamız júdá kishkene eken, sonı úlkeytiwdiń ilajı joq pa eken? Oy, ol kitapxana mashqalası. Ol rayon xalıq óndiriwiniń nesi? Rayon xalıq óndiriwi sheshedi onı. Gazon máselesin open byudjetke qoyıp, máhálle sheship beredi onı. Mende de bir mashqala bar edi. Mına mektebimizdiń aldında asfalt bar. Sol asfaltqa peshexod kerek. Peshexodtı qurdırıp bere alasız ba? Oqıwshılarımız júredi. Peshexod máselesi rayonlıq abadanlastırıw bólimi menen ishki islerdiń máselesi. Sizler maǵan men sheshetuǵın máseleni aytıń, men sheshetin máseleni. Keyin aǵımdaǵı máseleler. Erteńnen baslap hámme 100% rayonımızdıń Qanlıkól xabarları gazetasına jazılasız. Ol májbúriy ma ol? Yaq, májbúriy emes. Endi gazeta, jurnaldı muǵallimlerden basqa kim oqıydı endi onı? Onda ol májbúriy emes, májbúriyge kiredi. Tak, ekinshi, zavxoz, Qural aǵa, A-180 boyına úsh adam shıǵarıwımız kerek. Ol hám májbúriy ma? Yaq, májbúriy emes, biraq úsh adam barıwı shárt. Onnan keyin jáne bir másele, klass basshıları jazıp alıń. Ata-analarıńızǵa, klass gruppalarıńızǵa jazasız hámmeńiz. Xalıqtı xatlawdan ótkiziw boyınsha ata-analarǵa úgit-násiyat jumısların alıp barasız. Búginniń ózinde. Sóytip, skrinshot etip, meniń yashigime taslap beresiz, jazǵanlarıńızdıń bárin. Ay, bále boldı usı xatlaw degen hám, ya. Endi ózlerimiz úyme-úy kiretin boldıq. Al bizde jańalıq degende mına Zafar aǵamızdıń, minekey, bazarlardı asfaltlap, aw, mine, aymaǵımızdaǵı mal bazardıń ózgertkenin aytsań, ya? Al, tayıp júrgen edik ǵo aldınǵısına. Oqqa bolǵan, ya? Asfaltlandı. Bul direktor hesh nárseden sheshe almaydı. Sheshemen, sheshemen deydi. Basqa ana kishem kóyleginen basqa hesh nárse sheshe Azan menen meniń basımdı awırtpay, men aqshamdı tawıp ber. Keshe magazinnen pulın tólewim kerek. Mına jerde basım awırtıp meniń. Puldı uslap ber. Men kimge aytaman sonda dártimdi? Mına balalardıń gósh jemegenine házir eki hápteden waqıt ótti. Óziń kúnde mına Axmettiń kafesinen balıqqa toyıp, shashlıktı jep keleseń, ya araqtı iship. Haw? Men basımdı awırtpa deymen, men aqshamdı tawıp ber. Aqsham joq, ne qılsań? Al, qaraqan ishseń, qaraqan ish, aqsha joq ta, men soǵan tólep keldim házir, ne qılsań joq. Haw, ne boldı-aw? Haw, inim-aw. Haw, bul ne? Aǵa, bul sizge uyat emes pe? Men mına qızıńız oqıwǵa kelmey qalǵanǵa xabar alayın dep kelip edim. Bul ne qılǵanıńız, aǵa? Qızıńızdı onıń ornına mektepke oqıwǵa jiberiń, mekteptegi dógereklerge jiberiń. Sabaqqa tayarlanatuǵın waqtı ǵo. Quda qálese, 11- Áy, oqıp xabar bere me maǵan? Oqımaydı, ózim bilemen. Oqımaydı. Men aytayın sizler kelgende, qorqaman kúnde aytayın desem. Mına Maqsettiń balası Aymırzaǵa berejaq oqıwdı pitire sala. Ol qalıń malınan araq ishedi bul, kóresiz ele. Bolǵanı, mektep pitirse boldı, uzatıp jiberemen, adam tayın. Otırayın ba sol qayta-qayta? Oqıp qaladı. Haw, bul ne degen masqara? Qızıńızdı ne ushın uzatajaqsız? Onıń ornına oqıtıń qızıńızdı. Oqımaydı. Haw, mına qoya ǵoy. Haw, bizler sóyleyik bir. Tıńlap al bizlerdi. Bizlerdiń pikirimizdi. Qutılmadı, ya, men. Ha, apańnıń úyine aparıp jiberemen, aldıma ketkennen keyin sen bar ma? Sol asqazanıńa bir záhár qılıp, solenıy bassa qızsha jeyseń ǵo, ya, zakuskige. Ay, zakuska, pakuska dep, awa, ya, bola boladı. Ne qılsa maǵan bir dári ákep ber, mına asqazanım qattıraq awırıp turıptı. Way, way, jigit waǵımda qanday edim, way, way. Way, way, sonı aytaman-aw, sonı aytaman-aw. Shashtan nárse. Sol formańa aldanıp júrgen kúnlerińdi aytshı men. He, ne bar edi? Jigit ediń. Qıya, qıya qasları, qaptalda eki órim shashları degenge jigitler menen bári qosılıp izińe ere berippen men. Búginliginde anakonda bolıp janım jeytin qayaqtan bileyin seni. Ne anakonda, mańlayıń, he? Anakonda ǵoy men, ne qıldım, kúnde azan menen miynet jeyseń meni. Sen ǵoy meni. Ne qıl deydi? Oy, oy, janım, janım. Ne qıl deydi, grant degen be sen? Papası oqıwǵa kirgen. Grant degen be? Haw, mámleket biraq. Oy, sen ǵoy qorqıtqan meni. Meniń basım ǵıj-ǵıj aqır edi ǵoy, saǵan úylenemen dep oylaǵan. Hámme zatqa hayal jaman. Bári jaqsı zat joq. Endi baydı erdi er qılatın, qara jer qılatın qatın degen ǵoy. Shaqıra almaysań ǵoy. Júdá bárekella. Haw, hákim aǵań kelse jaqsı kóremen. Hákim aǵanıń ózin hám shaqırayıq, qızımızǵa pátiya bersin. Qızıqsań-ay. Al, úyińniń mınaw turısı, dasturxanıńnıń mınaw turısı, usınday jerge hákim ayaǵın basar ma eken? Ay, sen ne dep oylap tursań? Ol hákim aǵa aqsaqal adam ala almaydı. Mına dedi, mına oqıwǵa kirdi, oqıwshı, pátiyańdı ber desem, tórt ayaqlap juwırıp keledi. Ay, Alla, keler me eken, ay, ya? Keledi, keledi, apa. Sen bar, kún. Kirip, hákim bir pátiya berip baslasa, shep bolmasa-aw, ya? Keledi. Qudayǵa shúkir. Mına atań-áneler atıńa shúkir, menen jora bolıp keldim usı 20 jıldan beri. Quda qálese, endi tastayman, hámme xalıqtıń aldında sóz beremen. Usı waqıtqa shekem hesh paydam joq, qaltama islesem, "Úw!" dep tislep aladı qolımdı. Endi Quda qálese, jańa bir elektrik jumıstı aytıp atır edi, soǵan kirip, shańaraǵım menen birge ne qılaman, al hámmeńiz shashıwǵa aytqanım biziń shańaraqqa. Raxat APJ aymaǵında Raxat, hákim aǵamızdıń qabıllawınan aldınǵı kórinis tamasha etemiz. Mine, mine, ya, sıpırsań, ay, sen alsań da, bereket tap. Sen alsań, basqalardı kesmeysen be? Aw, ala ber, qolıńa jabıspay, bereket tap. Kimde eshkim de. Sorawdı qoyıp tur, sorawdı qoyıp tur. Sen bir maǵan qara, jıynaq boladı eken, aldınnan biledi eken. Aw, keshe xabarladıq qoy endi búgin. Endi mına jıynaq bolatın waqıtta awıldıń xalqınıń bári azanlı beri gaz joq, shay ishpedi. O nege gaz joq? Gaz degen parlap tur. Limit dey me, bir zatları bar eken. Sonı dep óshirip qoyıp, shay ishpey, ashtan-ash otır. Mına zaldıń yarımı ashılıp qaytıp ketti házir. Ánekey, ánekey, gáp usı jerde iyesin tabadı. Gazdiń baslıǵı Paraxat. Limitti basıp jibergeyseń be sen? Basıp jibergeyseń be limitti? Ne qılıp qoyıptı gazdi óshire bereseń? Sen óshire berme. Ha? Yaqshı, Klara. Baramız, yaqshı, yaqshı. Boldı, yaqshı, boldı, yaqshı. Boldı, hámme nárse, ne, posobiya, bárin, siz posobiya haqqında aytasız, ya? Awa, awa, posobiyanı, uxodtı bárin waqtında alıp turmız. Hámmemiz posobiya túskennen qalaǵa baramız. Hámme nárse arzanshıl, Qudayǵa shúkir. Solardı hákimge aytaman. Ómirzaq, Ómirzaq. Háy, ótirikti sóylegeni jalpıldaǵan qoyıńshı! Háy, bazarǵa barsań, 200 mıń pul menen bar. Seniń júrgen jeriń hákimniń gruppasında. Qoyıp tur! 200 mıń menen barsań, sol pul tolmaydı. Háy, bunıń bárin ana Zafar degen qılıp otırıptı. Klara apa, otır, Klara apa, otır, ya. Tapsam tiye almay. Gúlistan apa menen birge sheshemiz. Bir telejka ǵarbızdı aparsa, 15 mıńdı aladı. Zafar, kórsetemen saǵan, kórsetemen. Hákimge. Klara apa, otır. Endi hámme ózinshe aǵayın túrli bermey endi. Otır, otır, ya. Sheshiledi, otır. По порядку sheshiledi. Basqıshpa-basqısh sheshiledi. Qoyıp tur, yaqshı. Ómirzaq aǵa, Ómirzaq aǵa, Ómirzaq aǵa. Háy, háy, siz tiyme, aytıp, aytıp, ishindegini aytıp alsın, aytıp alsın. Paqır biyshara, bılama aytıp alsın. Pensiya máselesine keletin bolsaq, pensiyalardı waqtında berip turıptı. Balalarımız ákelip berip turıptı, bereket tapsın. Házir mart ayındaǵı pensiyalardan aldıq, endi aprelden aldın ala aldıq-aw. Oy. Bolayın dep turmız. Júdá jaqsı, júdá jaqsı. Siz, Ómirzaq aǵa, Áskerbay aǵa júdá jaqsı nelerdi ayttı. Ómirzaq aǵa, siz jańa joldı, asfalt jollardıń tegisligi haqqında júdá jaqsı. Áy, qoyıp turshı, asfalt tegis deyseń-aw. Sol kiyatqan hákim de sol asfalt penen keledi ǵoy, samolyot penen, vertolyot penen keledi. Aw, oydı, shuńqırlardı kóredi ǵoy ol. Sol qalay aytasań endi, ol tegis dep qalay aytasań, ol oy bolsa asfalt baratuǵın, Damashtan kiyatırsań. Qoyıp tur. Áne, tap usı jerde meniń jáne shúkir haqqım da bar. Haw, men kúnde keshte azanda mektepke tazalawǵa jumısqa baratırsam, telefondı shuqlap, haw, shuqlap tústim dep etti. Haw, turayın demey tura almayman jumıs. Turayın demey tura almayman. Haw, haw, bul suwdıń baslıǵı Dámet, qayaqqa qarap júrseń? Joldıń pulın jep kire almay, ya? Qayaqqa qarap júrseń, Dámet? Tura ǵoy, tura ǵoy, tura ǵoy. Kórsetemen mıńǵa shıqpasam, Klara. Qoya ǵoy, tura. Kórsetemen, kórsetemen saǵan. Qara qolımnan, turayın men. Haw. Yaqshı, Klara, boldı. Házir bizler jıynaǵımızdı baslap alayıq. Bári normalnıy. Ulıwma alǵanda sizlerdiń ishińizde hesh qanday, Klara, bári sheshiledi. Men sizge Gúlistan apaǵa aytaman, bári normalnıy boladı. Aytasız, basqa mashqala joq ǵoy. Ishińizde bir hákim aǵa kelgen waqıtta bir jaqsı bir lal qaldıra alatuǵınıńız bar ma? Pay, usını kútip otır edim. Bizlerde bar sonday adam. Qanday? Tap bir pokusnik adam bar. Men usını xalıqqa bir kórsetkim kelip júr edi. Mine, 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 mına bala, mına bala, berman aldıǵa shıq. Voy, mine, mine, ózi kim, kim bul? Jeti qırlı, bir sırlı usı bala boladı. Bunıń atı 16-mekteptiń direktorı Azat Esjanov usı bala. Kórdińiz be? Al, bunıń qanday káramatı bar? Oy, aytarım bar ma, hámmeńiz esittiń, sizler tıńlap alıń. Bayaǵı Dawılbaydıń tuwmaǵı ma edi, ya? Áy, wálláhi, mına bilmeymen-aw, sol waqıtları edi. Mektepke berilgen 500 gla kómirdi bir kúnde joq qılıp jiberdi. Bir kúnde. Áne, pokusnik degen. Tonna dep ayt, tonna. Ayttım ǵoy, bunıń óneri kóp, 500 tonna, tonnanı joq qılatın bolǵansań. Ay, sen tonnanı joq qılıp júrseń be? Áy, bir raxmet. Áne, pokusnik. Haw, ánekey, bizler bul gápten xabarsız qalǵanbız. Qoysa, Klara. Haw, ana rayonnan baslıq Berdan bar ma? Azattıń jorası. Haw, qoya ǵoy, Klara, haw. Dawılbaydıń aǵayini. Hesh kim bilmesin dep jawǵanına tastaǵan bul dialogtı. Ay, Klara, onday zat bolǵan joq, qoysa. Ey, Azat, Azat. Jaqqan kómirińdi, joq qılǵan kómirińdi maǵan bereseń. Beremiz. Úyime aparıp bereseń, ánekey. Bolmasa, hámmesin ústi-ústine mıńǵa shıǵaman men. Hákimge baraman, baraman hákimge. Haw, baraman hákimge. Ay, sen mına sol úyine otın ba, bir zat aparıp bershi. A, men aytqan, men ǵana aparıp ber, ekewimiz hám jılınıp otırayıq, jıllı jerde. Bir otın bolsa aparıp beremiz, ya. Aparıp ber. Házir bul jigit nelerdiń ústinde izlenip atır? Házirgi kúnleri bul endi kishigirim-kishigirim kafelerdi bir kasyakqa tıǵıw, sonday bir otırıspaqlar shólkemlestiriw menen shuǵıllanıp júr. Házir biraq fokus kórsete almay, schyotında pul joq mınanıń. Onda jeti qırlı bir sırlı jigit eken. Yaqshı, hámme orınlarıńızda otırıp alıń. Yaqshı, júdá jaqsı. Endi bizler kelgendegi maqsetimiz hákimdi jaqsılap kútip alıwımız kerek. Basqa sorawlar bolmasa. Háy, háy, aqsaqal aǵa, mende bir sorawım bar. Hákimnen qosıp Berdan kele me ana? Awa, keledi. Berdan, Saǵan kórsetemen, kórsetemen men. Klara, otıra ǵoy, yaqshı, Klara, Klara. Klara, otırsa. Ana direktor kelgenge de kórsetemen. Aytılsa, otır. Ana aqsaqal Salamat ta kóredi meni. Otır, otır. Haw, bárińizdi hákimge aytaman, hámmeńizdi aytaman hákimge. Boldı, boldı, hákim aǵa kiyatır, hákim aǵa kiyatır. Kiyatır, kiyatır. Qáne, kelsin hákim aǵa, hámmeńizdi aytıp beremen. Hámmeńizdi aytaman. Tak, assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Búgin jıynaq, bunday jıynaqlardı kóp kórdim. Aldınnan tayarlanǵan, soraw-juwaplarǵa tayın. Men mına sorawdı bersem, mına juwaptı qaytarasań degenlerdi bárin kórdim. Bul jerde tayarlanǵan adamlar bolsa, shıǵıp kete berseńiz boladı. Maǵan haqıyqıy xalıq kerek. Al, hákim aǵa, ánekey, haqıyqıy xalqım ózińmen, óziń qal, áne, áne, óziń qal, óziń qal. Al, hákim aǵa, mennen sorasań, Altıgúl APJ da qıymıldaǵan ses bolsa, qıymıldaǵan jan bolsa, Altıgúl APJ nıń baslıǵı deyseń be, bolnicanıń vrachı deyseń be, mekteptiń direktorı, 16-mekteptiń direktorı, baqshanıń baslıǵı, qaysısı ne islep atır? Mennen sora, mennen. Hámmesin ózim aytıp beremen. Hámmesin otchyotın. Qoy, Klara, qoy, óyte berme. Aw, men seni tanıyman ǵoy, júr. Al, sonday ma? Kabinetke barıp sóyleseyik, júr. Mına kelinim jumıstan kele qoymadı. Assalawma áleykum, ata. Wa áleykum assalam. Aw, balam, keldiń be? Bunshama keshiktiń. Awa, keldim, apa. Mektepke hákim keledi, jaslar menen ushırasadı dep edi. Soǵan mekteplerdi tazaladıq, oqıwshılardı taqlap kútip otırıp edik, biraq hákim kelmey qaldı. Ay, keler, balam. Sol úsh márte kettiń, hákim keledi, jaslar menen ushırasadı dep, úsh márte de minekey hákim kelmedi dep qaytıp keldiń. Endigi hápte anıq baraman dep aytqan qusaydı direktorımızge. Ya, onnan keyingi hápte. E, onnan keyingi hápte keledi eken, apa. Boladı, balam. Hákim balamızdıń-ám jumısı kóp, mıń san túrli jumısı bar, pútkil xalıqtıń múshkilin alıp júriw ańsat emes. Quda qálese kelip, awılımızǵa kelip, mektebimizge kelip, jaslar menen ushırassa, sol joldıń qalǵan jetpegen jaǵın keshegi basshılarǵa bergen tapsırması menen orınlap jiberse, gúlala gúl bolar edi. Aw, qońsı, bul keliniń be edi? Aw, bul ortanshı kelinim, mektepte jumıs isleydi. E, keshe jazda hákim aǵa direktorlardı azǵantay biraz jerge aparıp alıp kelipti ǵoy, pitiriwshiler bántligin támiyinlew boyınsha, e? Ay, durıs aytasań. So hákim aǵanıń so mektep direktorların azıraq qısqıǵa alıp, joqarı oqıw ornın pitirgen jaslardı mektepke jaylastırıwı meniń shańaraǵım ushın júdá bir quwanıshlı waqıya boldı. Tazadan túsken kelinim oqıwdı pitkerip úyde otırıp edi. Minekey, qasımızdaǵı 15-mektepke jaylastı. Áne de islep atırıptı mektepte muǵallim bolıp. Ay, молодец, isley qoysın. Endi bul siyasat, endi bul tuwrı túsiniw kerek bunı. Durıs túsinemiz, bizlerge hám júdá jaqsı. Kúnde duwa qılıp otırıppız. Awqattan keyin pátiya etsek, kúnde duwa qılamız. Házir jumıs tabıw ańsat emes. Biraq sonda da jaslardı oylap, jaslar menen ushırasıp, pitkeriwshi jaslardıń bárin jumıs penen támiyinlegeni bul júdá hám maqul is boldı. Awa, durıs aytasız, ene. Men de imkaniyattan paydalanıp, attestaciyaǵa tapsırdım. Ekinshi kategoriyalı muǵallim, qala berse, A plyus dárejeli milliy sertifikattıń iyesi boldım hám aylıǵıma 50% aylıq qosılıp otırıptı. Quda qálese, endigi jılı bir OPM byudjetke, mına baslamalı byudjetke bir jazǵı ashıq teatr qoyayıq awılda, yaqshı ma? Sonı umıtıp alayıq, soǵan bir ǵayrat salayıq. Onı ústin jabıq qılıwǵa bolmay ma eken? Ústin jabıq qılıwǵa bizlerge Jańa qalaǵa kelispeydi ǵoy. Ne? Ana bizlerdiń baslamalı byudjetten utıp alǵan gazonımız, universal gazonımız bar ǵoy. Awa. Sodan negizi ústi jawıq edi. Ol tek Qaraqalpaqstan Respublikasında Taxtakópirde bar edi da. Ol biziń Jańa qalaǵa jaraspaydı dep ústin alıp tasladı ǵoy. Ana qattı samal keledi, ústin ushırıp alıp ketedi dedi. Sonıń ushın bizlerge jaraspaydı degen da, ústi ashıq bola bersin. Problema da joqarıǵa shıqpay qaladı deyseń ǵoy. Awa, tuwrı, tuwrı. Sol problemalar ishinde qala bersin. Tuwrı. Sol mashqala degennen kelip shıǵadı. Keyin ana hákim degennen kelip shıǵadı ǵoy. Ana biziń zam hákim jora bar ǵoy. Awa, Jetker, Jetker, Jetker jora. Meniń klasslas jora. Sol jora qattı Jańa qala dese, bawırı búyir ura beredi da. Yammana búyir uradı, keledi. Ózi qurılıs boyınsha ǵoy. Keledi. Ana mekteptiń kittay ketip turǵan jeri bar ma, tesilip turǵan jeri bar ma, qazanxananıń, sklad, qoymaxanalardıń. Sonı túsirip aladı da, birinshi mashqala joqarıǵa aladı shıǵadı, aladı shıǵadı. Jáne ana ótpey qalǵan proektler, ózi sızılma, arxitektura boyınsha oqıdı ǵoy. ótpey qalǵan sızılmaların ákelip tıqıstıra beredi. Biziń gazon bolsa, open byudjet bolsa, bári sonday. Sonday buyırıp uradı sol joramnıń. O, seniń jorań bolıp, ol aytıp júripti ǵoy, ya, onda. Men bizikin aytıp júrgen shıǵar desem ǵoy. Toqtap tur, jáne zvonok keldi. Allo, aw, Berdibay aǵa, assalawma áleykum. A380 joldıń boyına. Tórt qarawıl, eki muǵallim. Oy, yaqshı, yaqshı. Amanlıq pa? Eki qarawıl alıp shıǵasań deydi ol. Shembilik pe? Awa, shembilik. Ay, onda maǵan hám suw alıp ketken deydi. Joldı suw alıp ketken deydi, qattı eteklerin. Allo. Aw, Berjan aǵa, shembilik pe? Boldı, kettik, shembilik bolsa shembilik. Toqta, eki jan óldi deydi ol. Kósheniń balaları aytıp atır.